Ha bremañ ur ganaouenn a zo bet treuzkaset betek ennomp e kreiz Breizh met a zo a orin eus Bro-Leon, a zo gwerz Skolvan. Hag a gont istor un ene, c'hoarvez a ra er bed all, an ene un den a iliz hag en deus graet torfedoù spontus hag a rank mont d'an ifern, ha war hent an ifern e en em gav gant e zamm patrom, zo zamm koulm, hag e gont dezhañ emañ o vont d'an ifern peogwir n'en deus ket bet pardon e vamm. Hag a-benn fin an istor, pa zeu dezhañ pardon e vamm, e c'hell mont d'ar baradoz, hag ouzhpenn-se e teu da vezañ sant Skolvan. Hag an istor-mañ zo kozh-Noe hag a sav da war-dro d'ar c'hwec'hvet kantved pa oa Bro-Leon un douar a drouized hag a varzhed hag a oa iliz Roma o klask mont war-raok da kemer o flas. Setu istor Skolvan. Skol-vamm, skol-vamm, eskob Leon zo deut a-greiz ul lamm da zont. Zo deut da zont da-greiz ul lamm. En-kichen forest Afghanistan. En-kichen forest Afghanistan. An emañ skol an Avel Evit ma mamm na welit ket Ho mab Skolvan zo deuet d'ho kwelet Ho mab Skolvan zo deuet d'ho kwelet. Ma filiol paour din a lâret Deus a-venn oc'h deut na menec'hed Na deus a-venn oc'h deut na menec'hed Deus ar purgator donet a ran Ha d'an ivern monet a ran Ha d'an ivern monet a ran Ma filhor paour deit war ho kiz Ha me c'houlenn evidoc'h eskuizh. Ya, me c'houlenn evidoc'h eskuizh. ket hor c'hrouadur, Pa ne bardonit ket hor c'hrouadur. Mennozh Doue, m'en pardoni. D'ar gwalleurioù en eus graet din. D'ar gwalleurioù en eus graet din. Ma levr bihan en Ya, skrivet gant gwad En e Tevit ma mamm na welit ket 'Mañ war an daol ront hag en rentet Faot a-bal met teir felien c'hlebiet. Unan gant an dour, unan gant gwad, un all gant daeroù o tioulagad. Unan gant daeroù o tioulagad. Pa gant ar raok d'an hanternoz, Kan an eiled er baradoz, Kan an eiled er baradoz. Pa gant ar raok da c'houloù-deiz, Kan an eiled dirak Doue, A zan skol an a ra ivez.